Di'ak maluk sira, daudaun ne'e ami iha ona rezidénsia Jezuíta Taibesi, hodi akompaña prosesu fúnebre ba Amu Violanto. Tanba ne'e, maluk sira, ami mós hakarak husu deskulpa ba erru ne'ebé mak ohin ami halo transmisaun direta iha prosesu misa Amu Violanto nian. I nu'udar umana sei la sees husi sala. Tanba ne'e ami mós tenta atu labele sala tan ba oin. Tanba ne'e, tuirmai ita bá akompaña iha prosesu fúnebre. Tuirmai, reprezentante família sei hato'o lia-fuan. Obrigadu. Obrigadu. Boa tarde. ne'ebé lakohi mai, ne'ebé mai marka prezensa iha igreja, i akompaña to'o mai iha amu-nia fatin deskansa iha ikus liu. Ami respeitu ba Arsidioseze Dili, ne'ebé maka fó fatin igreja ba Dili, hodi tau ami-nia alin nia isin durante loron ida ho balu. Mós ba sarani sira tomak, ne'ebé maka durante loron ida tomak mai hadi'a halo orasaun ba Reverendu Padres, ne'ebé mak halo misa durante loron ida tomak, kalan ida tomak, hodi akompaña ami-nia alin nia prosesu ne'ebé mak husik ne'e. Ami respeitu ba Superiór Jezuita Timor-Leste nian. Durante tinan barak, nia hamutuk ho Jezuita, ho família uitoan de'it, nia fó ida tomak ba nia knaar ne'ebé mak nia simu, iha tempu ne'ebé mak nia simu ordenasaun, to'o horisehik nia hakotu nia isin. Mós ami la haluha ba sarani sira tomak ne'ebé mak durante nia sai padre, halo orasaun ba nia to'o prosesu ne'ebé maka nia bele husi semináriu, to'o ba semináriu maiór, ba estudu teolojia, sai diákonu, depois mai to'o ordenasaun saserdotál, dia 15 de agosto de 2001. Ba ita-nia orasaun ne'ebé maka durante ita akompaña nia, remata horisehik, agora nia fila ona ba Amu Maromak nia Kadunan Santu, ne'ebé ita fiar sira iha fatin, atu nune'e nia moris di'ak liután, atu nia mós bele sai hanesan defensór ida ne'ebá, bele apoiu ita-nia lian, karik bele hato'o liu husi. Ba viziñu sira ne'ebé mak durante ida-ne'e, iha karik ami-nia alin padre halo servisu ruma, karik nia ko'alia maka'as ba kategoria sira, grupu kategoria sira, nia hanesan karik nia ko'alia liafuan ruma hirus, karik buat ruma la di'ak, husu perdua ba, atu nune'e ami-nia alin padre ne'e bele la'o di'ak ba ita rohan. Ami hanesan família, ami sente katak prosesu ida-ne'e presiza ita hotu tenke nia orasaun nafatin. Maske nia moris ita reza nafatin, nia mate mós ita reza nafatin, tanba relasaun ida la husu malu ida, mate ho moris, ita sempre reza nafatin. Ba grupu sira hotu ne'ebé maka husi foho, munisípiu sira ne'ebé maka loron ida-ne'e mai marka prezensa, tanba ne'e, tanba imi hanoin ba Amu Violante, durante nia hamutuk ho imi, imi mak sente, ami hanesan família, ami ladún sente, ami sente ba relasaun raan, maibé relasaun morál, saida mak nia hanorin, imi mak hatene, imi mak sente. Ne'ebé ohin loron, remata ona ida-ne'e, karik buat ruma ne'ebé mak nia ko'alia bele sai di'ak ba nia moris, halo besik nia an ba igreja, ne'e imi mak sente ba. Ha'u hanoin katak ha'u-nia liafuan la barak liu, ha'u-nia liafuan mak ne'e, Amu Violante durante nia prosesu nia estudu, nia la fera ulun ba nia estudu de'it, maibé nia fera ulun mós ba Timor oinsá mak bele ukun rasik an. Nia envolve rezisténsia, rezisténsia ne'ebé maka nia halo servisu ne'ebé todan tebetebes. Ba iha Filipina, mós hanesan nia halo servisu iha ne'ebá. Sira-nia kolega, sira ne'ebé mak sira estuda hamutuk, hatene nia sé mak Violante da Costa Soares. Nia dezenvolve rezisténsia, hanesan ema timoroan ida, hanesan ema ida sente oinsá mak atu liberta pátria ida-ne'e. Mós, to'o ikus nia bele hetan rezultadu 2002, mós nia 2001, molok atu restaura independénsia, nia mós ordena tiha uitoan. Terseira, katak nia halo servisu rua, ida nia konsege nia sai padre tiha, ida seluk mós realiza 2002. Ha'u-nia liafuan barak mak ne'e de'it, ba sarani sira hotu, ba maluk sira hotu, ba família sira hotu, ne'ebé mak ohin lokraik ida-ne'e marka prezensa ida-ne'e, ami só hato'o obrigadu wa'in de'it ba imi, la iha buat barak ida mak hato'o, só ida-ne'e de'it ami hato'o, só Maromak bele fó ne'ebé ha'u hanoin mak ne'e de'it, ha'u lori família Esperança Rosário da Silva, oan-mane, oan-feto, feto-foun, mane-foun, subriñu, biban sira, ami hato'o obrigadu wa'in, ami la selu, só Maromak bele selu de'it. Mós haluha tan ba maternidade Metan, ba doutora Virna, ne'ebé nakfó nia fatin ba ami-nia alin padre, ne'e ba taka nia, lori ba tau iha ne'ebá, durante oras balu, maibé ne'e mós konsege katak sura ida bele to'o ikus nia iis kotuk, katak ami hato'o ami-nia obrigadu wa'in. Ha'u hanoin ami liafuan maka ne'e de'it, ba imi hotu nia atensaun, ba hodi família nia kandidatan, família nia naran, hato'o obrigadu wa'in ba ita hotu. Obrigadu. Obrigadu barak, señór Jaime, nu'udar reprezentante família. Tuirmai, Amu Vilanto nia dewan na'in-rua sei hato'o poezia. Ami fuik hakat liu hodi harahun ami fuan. Lia rekadu ngani iha ami neon hodi halo namlele ami fuan. Ami la espera atu ita hakat fila ba aman neka dunia. Hodi husik ami mesak ho matan-been ne'ebé nunka maran. Ba sé loos mak ami sadere, bainhira ami lakon esperansa? Ba sé nia odamatan mak ami bele dere, hodi hato'o ami lian halerik? Tebes, ohin ami lakon ona ita, ohin ami la hetan ona ita. Oras ne'e, iha de'it matan-been, wainhira ita mosu iha ami neon. Padre Violanto CJ, ami ama. Ita liafuan be hamamar ami fuan. Ita be hatene hanorin ami foin-sa'e sira. Ita mak ezemplu loloos família tomak nian. Matan ne'e sei hakarak haree amu nia hamnasa. Fuan ne'e sei hakarak sente hakmatek ho liafuan midar sira amu hato'o. Hakarak tebes atu tempu lori fila amu mai ami. Maibé sei loos atu tempu bele rona ami. Ho fuan hakilar no ho lian halerik ami husik amu. Ho natureza nia tulun hato'o ami. Ami duni ba sira. Orasaun mak fatin ba ita atu hetan hakmatek iha reinu ida-ne'e. Deskansa ho hakmatek ba mai ami hotu husik amu. Amu hodi nafatin ami fuan. Enggak. Apa, apa? Oke, oke. Ikus, ita hotu-hotu sei asiste berdoa. Lori amu Vilanto, deskansa. Tuirmai, Muda tangga. Kameramen, sudah batang ketiga, ya. Kita kan ami live langsung direta. Ini ami pemberita lagi. Direta langsung. Itu memang. Kami direta. Kamera labele muda, tanba ne'e la hetan. Efi. Hatún tiha mak na'in tanba se ita na'in tais aat tiha. Ne'e para balu foti besi. Kalma. Linda esperança, clemência, Satu, dua, tiga. Sai besi. Hikas, hikas. Hikas. Kalma, eh. Karne, kalma. Ami taka ona labele atu bele. Iha rai ruma atu. Loos ona tiha ona, tama. Sira soe rai lai. Aman Dili Halone'e, halo ami fahi ka Na'i ita-nia naran. Halo ita-nia momentu mai ami, ita-nia hakarak halo tuir iha rai no udan iha lalehan. Pakar itu. Pakar no, kiliang no. Ini pakar itu no mana? Kita pakar ini. Ayo, tim, tim. Pakar ini, ini. Mai, mai, ne'e klaran. Toma, para lai, para lai. Para lai, para lai. Para lai. Udah ke dalam, so. Para lai. Ami Aman be iha lalehan, halo ami hadi hana'i Ita naran. Halo Ita-nia reinu to'o mai ami. Ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Bentar, Ron, Ron. Ron, terus ya. Apa tuh? Kepala deh. Cara vai contar. Masa sum. Ada le krus nen. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Dai-nos miolo eterno, kami Ami Aman be iha lalehan, halo ami hadi hana'i Ita naran, halo Ita-nia reinu to'o mai ami, Ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. to'o mai ami. Ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Glória ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Mai ita harohan. Na'i Maromak, Ita-Boot ne'ebé tinan ba tinan-taun hotu, Ita-Boot ne'ebé laran-luak no han-laek, tulun ami hanoin nafatin katak ami-nia moris hotu lalais de'it. Ami-nia oras atu mate mós ami la hatene bainhira. Halo Ita-Boot nia Espíritu leno dalan mai ami, atu ami bele moris iha justisa ho moris santu nia laran, loron kalan iha ami-nia moris tomak. Nune'e ami ho Ita kedas serví Ita ho roman fiar nian, solok laran metin loos nian, ho hamutuk tan karidade, bele tama hotu iha solok Ita-nia nian. Ami harohan ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita Oan, ne'ebé Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Ami Aman ne'ebé iha lalehan, Ave Maria. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Nu'udar oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Na'i, halo nia deskansa tinan ba tinan iha roman nabilan no han-laek. Amen. Amen. Tuirmai, husu favór atu loke lai espasu momentu para reprezentante CNMP sei loke lai. Favór bele loke lai parte banu. Ha'u sei bolu tuir lista ida-ne'e, Amu Arsebispu Dili ho reprezentante Amu Bispu nian, por favór. Amu Paulus. Tuirmai reprezentante Amu João Ferreira sira-nian, mana Rosalina, por favór. Komu mana Rosalina, tanba Amu João, Amu Venâncio bele reprezenta Amu João. Amu Venâncio. Posisi terlalu angle dari. Tuirmai ha'u konvida Amu Vivian, reprezenta Companhia de Jesus, ba maun boot Companhia de Jesus nian. Tuirmai, Amu Reitór Semináriu Maiór São Pedro no São Paulo. Amu Reitór. Tuirmai, Reitór Institutu Filozofia i Teolojia, Dom Jaime Garcia Goulart, por favór. Tuirmai, ha'u konvida amu sira hotu atu mai no kaer sira-nia tian, Amu sira, Chico, amu. Loke, loke amu tama. Padre. Chico. Padre, sini. Padre, padre. Iya, iya. Ya, ini kebuar, rahun dekat, rahun, rahun. Enggak, ema husu mak. Ema husu mak. Loos, loos, loos. Orsida entrega ba sé, entrega, orsida entrega ba sé, ita-boot. Lu mana? Seguransa kan. Tuirmai, Rua, ne'ebá, ne'e. Bin. Ne'ebá, ne'e. Ih. Tuirmai, ha'u konvida husi uma lusa nian, Krús. Tuirmai, Tiu Jaimito, husi Lisan Nativo. Depois, tiu Zandito, husi Manteuro, por favor. Tuirmai, tiu husi Madison Sarlao, Darlao, por favor. Efi. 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 Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba fúnebre Padre Ovelanto nian. Hanesan ita hotu akompaña ona. Ida-ne'e mak prosesu rohan ba Padre Violanto nian. Ha'u Efigénia da Costa, no mós ha'u-nia belun Donaciano Magalhães, hato'o reportajen.